uYesu usemnamlezweni. Jesus Papa no. Apha phezu entloko yakhe kukumbhalo obhaliweyo wesizikizo wesenyeliso lo ukumkani wamaYuda. Apha ngaphansi uba bekusestadium kugcwele abantu isikakhulu abamngcikivayo abamenyelisayo. uYesu wathunywa nguThixo wavuma adumela omnye ubawo uthuma unyana wakhe yena kuthi wavuma kanya adumela sokaya wathi kumbona ngabuyi wathuma omnye wavuma wathi kugqiba kanya athetha sokaya. uYesu yena uthunyiwe waya wavuma wenza yona ngoku abantu abheka phansi emnyanyazela kukefulela kawudumela hayi. ndiyabulela namhla sikaThixo Ndiyaleboha kuba nami beyile nxenye hore ke ibe yemu qala ndikukhwela kule ncopho qala mamona sikali onyana bakaZebedi abazebedu ake bacala kuYesu ngenyimini uba uJesu bathi sicela ukuhlala udula nasekunene nangasekhohlo ekukumkanini bakho urenge maha kodwa empa akunamhlanje bakhona amathafa wathi uYesu kubo andiyazi into nicelayo uyakwazi umntu unqwenele into akanakwazi ukumelana nayo andiyazi into nicelayo lenkonzo idikhumbuza inkonzo yakhe yenziwa ngamaFilisti eyenzela uSamson inkonzo yenhlekisa bathi bakumthabelana aphela amandla kuSamson ingxaki yakhe wathatha imfihlelo yakhe wonke umntu unemfihlelo yakhe babethe abazali bakhe akasondeli kwiintombi zamaFilisti kodwa inhliziyo yakhe zamaFilisti athi amaFilisti angabi nakumelana namandla enawo ayake kule ntombi yabo athi ikhaya lakho sakulitshisa awubuze kulo mfana unamandla wakhe ethi tata yambeka phethangani athi kawuthetha inyani yavela inyani wathi uba ningazichebezivela amandla wanya eqopheni yababulela amaFilisti aphela amandla ukamehlo ambophelela amemana azokwenza inkonzo yenhlekisa ngaye ngokutshaba kwabo bamfumana kanti abaqondanga wathi uSamsoni umfana khawundisondeze aphe zintsikene kendingqiyame ngazo umfana ngalo lonke elo xesha ayahleka bayemngcikile uyama wathi awufika kuso intsika uSamsoni kanti iinwele zintshulile wasithala intsika zafintshaba zakhe zihleka lowethu ungabahleka imeko zabanye abantu asikabikho konwaba kwakho imeko ezibuhlungu
Hlubo. asivele lonyana Ehlala nentombi zabantu phakathi babantu. asike sibathandazise Ebarapeni. endaweni yoba sihlekise Sesizamthengisa ngabo. ubumkhulu obo kathi Obani muthi kwamuthi. kanti abaqondanga Batho abasoka inwele zitshulile bori mireni bafale se. hleka Bamotshega. namhlanje Ajenu. sivuye segqiba Uka Jesu ukuthula urung. nokuvuma kwakho ukuthula Uma hayo udume urung. akwabe Ikabe mna nawe naliwe. thina siwavayo Linale amazwi manzi a. lento singayisikuli Tena lisirayisa hule. lento sisibandakanye nathi Tena linkopani. ngoba bakungoko Manile ngoku hona njwale ke kajeni. abantu abasendleleni ngoku Bantu sithi batsile ngiro. yini nawe Nginaliwe. nawe nawe uvayo Wewe ngoku uyumva. akwabomnyaka Kale kabe- bekulungisa indlela yakho ngegama kayesu kristu nkosi Amen. Amen.